Já, herðu, það óstjórn í efnahagsmálum og að kalla þennan dagskrálið Ásgeir Brynjar Torfason. Vertu velkominn. Takk fyrir. Sko, ástæðan er náttúrulega verðbólgumælingi sem að birtist í morgun. Það er bara guðs að stút verðbólga bara út allt. Fastina verður mér að ferða upp. Já. Síðan eru fréttir 68% samdráttur í byggingaframkvæmdum rannsókn samtaka iðnaðarins sem að bendi þá til þess að húsnæðiskreppan sem að er að bara ganga frá lífi margra, hún er bara þetta versnað. Þannig að þessum ákveði kallir þetta bara óstjórn í efnahagsmálum, er ekki bara að fara að orða það þannig? Jú, þetta lítur bara verr og verr út, hægt og rólega. Ég veit ekki sko, ég nenni ekki að endur taka aftur það sem við erum búin að tala um áður, kostnaðarverðbólgan, eftirspurnarverðbólgan, myndumst á hagnaðarverðbólguna síðast, nú er farið að kalla hana í Bloomberg, sko, græðgisverðbólguna, sem kemur bara, og Evrópski Seðlabankinn farin að tala um það í ræðum aðalhagfræðings og svona, að fyrirtæki vilja græða, og það er þeirra eðli. Þau eru kvött til þess. Og nú hafa þau tækifæri til þess og þá bara gera þau það, að því þau geta það. Ekki að þau þurfi þess, heldur bara að þau geta það, þá gera þau það. Og það drífur verðbólguna áfram, en ekki í þessum, þessari víxlverkun launa, ekki að því að launakostnaður sé að hækka, svo heldur bara að því að þau geta hækkað og þá gera þau það og nýta tækifærið og það heldur verðbólguna áfram. Maður sér úti verðbólguna vera að fara niður samt í Evrópusambandinu, því þar er samkeppni á markaðanum. Maður sér fasteignaverð í dag í Svíþjóð vera að fara niður ennþá meira. Bara nafnvirði, ekki bara raunvirði. Já, en hér er annars vegar fákeppnin sem að, já, ég held, það vantar tölur, en það eru mjög skýrar tölur í Bloomberg yfir hvernig svona cirka 2/3 af verðbólgunni sem er mismunandi eftir mismunandi löndum, en 2/3 er yfirleitt komin til vegna hagnaðar fyrirtækina. Það er ekki út af því að aðföngin eða launin hafi hækkað, heldur eru fyrirtæki bara sækja sem er í hagnað. Já. Nýta sér ástand verðbólgunar þar sem að verðskinni dofnar og er svona hugmyndur að það sé svona næstu eðlilegt að verða ekki og þá bara keira það verða upp. Og hér vantar þessa tölur, hér er fákeppnin enn meiri á þessari eyju heldur en út í Evrópu og svo sér maður meir sé að sko bara PR-deildir hagsmuna samtaka fyrirtækina vera farin í að reyna að tala um það að þau séu nú ekkert að hækka þetta mikið sko. Það er bara búið að snúa upp í einhvers konar fjölmiðla áróður, en við fáum ekki tölunar sem liggja fyrir í Evrópusambandinu um hve mikill hluti af verðbólgunni er komin vegna hagnaðaraukningar fyrirtækjana. Síðan erum við með þennan húsnæðismarkað hér sem að var náttúrulega í miklum vanda, sko, já, það verður eiginlega rekjan alveg aftur í fjármálarhrun þegar var ekkit byggt svo lengi og svo þarf að vinna það upp og svo koma sko mógilega reikin aftur til sko einkavæðinga húsnæðislánana 2004 til Íbúlánasjóðs sem er nú önnur hörmungin sem að hangir yfir. En í viðbót við þá krísu kemur sem sagt annars vegar ferðamanna bólan sem var þó að koma fyrir í Airbnb bólu meðan að var verið að byggja hótel, en ferðamanna straumurinn eykst ennþá meira, þannig að jafnvel þó hótelin fyllist að þá þarf bara ennþá meira Airbnb íbúðum. Og ennþá meira fólki til þess að sinna túristunum og það fólk er að búa ykkur staðar. Já, og þannig að sko að fasteignaverð hér er ekkit að fara að lækka þó að það hafi verið vonin með vaxtahækkununum og kælingar hugmyndinnar með vaxtahækkununum. Og svo heyrir maður bara hagfræðingana koma í dag og tala um að þetta kalli nú á enn meiri vaxtahækkun Seðlabankans í maí. En það eru þeir allir menntaðir í þessari hagfræðadeild upp í háskóla sem er reyndar illilega gjaldróta á og ætti eiginlega bara að senda hagfræðinga til náms í útlöndum. Það er hagfræðmara heldur en að reka þá deild sem er hérna. Sko, og þau tala í raun og veru öll eins og að ekkert hafi gerst í hagfræði síðastliðin 20 ár og ekkert sé að gerast í umræði út í heimi. Ég veit ekki hvort þau hafi gefna á áskrift af Bloomberg sem er ekki dýr, það finnir sjálf dæmis. Og bara
Já, þetta er eiginlega það er svolítið hérna, þungur tónn í mér að því þetta er eiginlega eins og að vera bara í, hundi í Sahara að tala snjó sko. eða Þú hefur sagt í nokkra mánuði að við sem að stefna inn í ástand sem mjög alvarlegt og þú hefur lagt áherslu á það og sem er svolítið öðruvísi heldur vera að fjallum mynda kannski svona í almennu fréttum þá var svona, úps, æ, fór verðbúinu eitthvað aðeins yfir, já, hún verður orðin betri svona í mitt sumar annars eins sem var 9,9 það var útrúlega tilvilið en það mikill verðbúrgur hafði þetta getur sláið næstu upp í 14% ef þú takir þetta ef að við fengið svona mikla hækkanir alla mánuðina Það allur ávinningurinn af kjarasamningunum hjá SGS og aðgerður ríkisstjórnar og áramótinu farin. Yeah. Framundan sko mæ, júni, júli, ágúst, september, október, nóvember, desember, janúar. Yeah. Það sem fólk ekkit varið fyrir verðbólgunni. Þannig að það mun mjög fljótt grafa undan sko lífskjörum stórshóps af fólki um fjölda heimila. Fyrir utan það að eigið fyrir fólks í húsnæði að getast upp út af greiðslubyrðin hækkar og bankarnir bjóðu upp og hendaði aftur fyrir lánið, þá getur bara eigið fyrir þetta búið þá takar íbúin af þér og þú hendaðir út. Getur útskýrt þannig að ég geti skilið af hverju ástandi núna svona alvarlegt, hvað það sem maður getur gerst þú veist þetta er svona sambland ég er svona hérna akademikar sem samt alltaf að reyna að leita sannleikann og svona að skilja hvað að gerast, þannig ég alltaf að vona að ég hafi rangt fyrir mér en hérna, að því að hinir eru mjög hættulegur, þessi sem vita sannleikann og vita alveg bara það er bara ein kenning og eitt tól en eins og þetta lítur út fyrir mér og þessin eru vonbreiðin yfir tölunum í dag en þó að þeir hafa verið viðbúnar að þetta er svona sambland af 2008 og 2020 og það sem eiginlega verst að eins og ég var að segja það, allir hagfræðingarnir eru menntaðir hjá Seðlabankastjórnunum núverandi það sem stýrt eftir peningamagnskenningunni sem viðum farið hér yfir nokkuð sinnum áður að er ein kenning en ekki náttúrulögmál og það eru margar aðra kenningar og verðbólga núna er rosalega flókin. Það eru allir sammála það út í heimi sem ég hlusta og les í Financial Times og Bloomberg. Sko. Þetta er ekki einhverjir kemar internetsins eða einhverjar sellur skringilegra hérna, jaðarhagfræðinga. Þetta er bara orðið megin strömmurinn í umræðin út í heimi. Og það er áhugaverð. Þetta er skepna sem að peningamarkaskenningin ræður ekki við. Ekki einn alveg. Og eins og við Þorvaldi Gylfa fór hérna yfir með þér sko. og að horfa síðan á efnastjórnina byggjast annars vegar á þessu og hins vegar á stefnu fjármálaráðuneytisins og fjármálaráðherrans þar sem að ekkert má gera til að bregðast við þessum Já, þessar lífskjara krísu og þeir sem að fleiri eru að fara að deyja og líklega af hjarta og fullum og sjálfmáð heldur nú COVID sko. Og þá gátum við gert alls konar aðgerðir að því að þá var þá voru allir í hættu og efnað fólk í hættu og þá var hægt að safna fyrir mér sé að engaðilar bara fyrir öndunarvélum þó að síðan hafa komið ljóst að þetta er nú samt fólk sem kynni á það það er ekki hægt að kaupa sér frá öllum manda en núna það er ekkert mál fyrir svona gaura að vera að stýra fjármálaráðuneytið að stýra Seðlabanka í góðari þú veist, að því en þegar að áreinir og við erum í á svo margan hátt núna að reyna á svo marga liða því við komum út úr COVID með þau vandræði í alþjóðahagkerfinu tímabundu verðbólguna sem við vorum að búast við út af endurreisingunum þar og síðan þetta stríð sem kveikir í verðbólgubálunu og sem síðan núna já eins og við höfum nokkuð sem farið yfir er orðin ég leiði mér að segja hálf óstjórnleg allavega hér á landi út í Evrópu er þó samkeppni og fyrirtækin komast ekki upp með nema upp að vissu marki þar er Seðlabankinn að reikna með að fara úr 3,25 kannski upp í
4%. Þar er verið að rekna með að verðbólgan komi niður í 2,8% í lok þess árs en nái markmiðinu 2% um mitt ár 2025. Við erum ekki þar. Nei, við erum bara í tveggjastafa tölu. Ég held að séu bara hefur að spá því að ef við erum heppin eða fyrir hérna, undir 7 eða undir 6,5 í lok ársins sko. Og þá eru allt gengur upp sem er ekkert byrja betri til þess að muna gangi. Svo hér kemur hagvöxtur af ferðamanna sveiflunni, það þarf að byggja fyrir það frekar, það þarf byggingavertakarni viljum eitthvað frekar sýnist mér, byggja hótel og endurbyggja miklaða skóla og heldur en að vera í einhverju íbúðar harki þar sem þið geti ekki lengur tvöfalda hagnaðinsinn á hverju ári hérna, vegna eignarverðsbólunar þannig að ok, hættan, það er annars vegar að verðbólgan sé bara komin til að vera og hún muni nei, grafa ég vil ekki segja hún sé komin til að vera en hún fer ekki hún fer niður hér eins og hún að fara niður út í heim og hún mun grafa mjög heiftalega undan kaupmætti láttekjufólks við erum með stjórnvöld sem að vil ekki svara því þriðjungsheimila, ekki bara láttekjufólks þriðjungsheimila allavega, jafnvel meira já. Og við erum með stjórnvöld sem að vilja ekki bregðast við þessu þannig að þau telja að það hérna, skemmi hérna, aðgerðir Seðlabankans við að nánuðu verðbólgunni ef að ríki verður með eitthvað hérna, aðgerðir á móti sársauka fólksins. Þannig að fólki verður að finna til þess að hætta að eyða til þess að verðbólga fer niður. Verðbólgan er hins vegar ekki þess eðlis að þetta muni virka. Nei. Þetta mun bara skapa sársauka tilgangslausan. Annað er að vextir munu hækka. Það er byrjað að þrengja sveitafélónu sem að skera niður þjónustu, reka fólk. Loka hér að skjala sem hún, loka menningar hérna húsum. Já. Og þetta mun halda áfram. Vextir og hækka. Hver eru aðrir sem að líða fyrir háa vexti? Eru skuldu fyrirtæki? Já, sko, þau skuldu og fyrirtæki sem eru ekki að ná uppsveiflunni. Þannig að þú magnar upp þessa óheilbrigðu bólu í ferðaþjónustunni. Og þar má ekki leggja á neinn gjöld, þar má ekki eins og leggja á kolefnisgjald á flugi. Það er allt gert fyrir sko, nýju útgáun af heróinhagkerfinu sem var svona stóriðu hagkerfi, núna er það ferðaþjónustu hagkerfi og þetta er bara og það er þetta að sjá það að bankarnir lána síður til húsbygginga en eru byrjar að lána til hótela og uppbyggingu ferðaþjónustunnar sem að ítir undir Og skorsturinn á húsnæðinu íti síðan undir að fasteignaverð þar hækkar að því að það myndi verða líka mjög alvarlegt ef fasteignaverð færi niður hér fyrir mjög skuldsett fasteignafélög og hérna hérna skuldsettari hér enn í Skandinavíu þannig að sko og vextin hér margfalt hærri en þar þannig að, veist, og það er ekki hagur neins banka að fara að setja fasteignalánin í hættu þannig að þeir þurfa að hafa fasteignaverðs hækkunina þannig að sko allt kerfið og efnaðastjórnunin byggist á því að vernda kapitaleigendur og þá sem standa vel það má ekki hækka skatt á þá sem væri besta leiðin til að draga peningur hækkerfinu, draga úr þenslunni, að skattleggja efri helmingin það má ekki tala það og þar með er bara afleðingin sem að mér virðist bara þetta fólk ekki sjá sem stýri hvort sem það er í fjármálaráðuneytinu eða Seðlabankanum að það bara fjármálaráðuneytinu það virðist einhvern veginn bara horfa á þetta í Excel tölum sem það tapar tengingunum við raunveruleikan af og ég veit ekki hvort að þau trúið í að þetta muni reddast eða hvort þau haldi að þetta fari niður að þau trúið, þau segja það að þetta muni reddast þau segja að það vaksa út úr þessu já, en sko hagvöxtur sem kemur út af þessari hérna ferðamannauppsveiflu og svona áframhaldandi þenslu hér að sá hagvöxtur bjargar engum af þessum þriðjungi lægslaunustu eða þriðjungi skuldsettustu heimila landsins og já, það er eiginlega bara hræðilegt að horfa upp á þetta gerast með engum aðgerðum, engum undirbúningi þegar þetta er eins og við hefum verið í mjög COVID og trúaði að það myndi ekki koma hinga til lands, við þyrftum ekki að vera
að gera neitt eins og út í heimi að því að við varum á eyju og hérna það hefði átt eins og við tölum í fjármálaáætlun í fyrra að gera aðgerðir til að ríkilega sitt og sveitafélagin á því að draga úr verðbólgunni það hefði átt í fjármálaáætluninni þau gerðu það ekki, þau hækkuðu gjaldskrána já, að núna hefði átt að vera með pakkana til að sýna fram á að það verði kjarasamningar í haust næstu áramót sem að náu því að viðhalda kaupmætti ég ætla ekki að segja neina kjarabætur en að viðhalda kaupmætti til þess að viðhalda því að fólk já, geti lifað áfram í húsnæðinu sínu og hafi efna að kaupa mat það það sem þetta snýst þess vegna þetta kallað lífskjara krísa út í heimi Að óbreyttu að þá munu lífskjör þriðungsins sem að er annarkort tekjur lágur eða skuldamikið þau munu keyrast niður þannig það bara út árið sem að mun valda auknum ójöfniði í landinu efnastjórnin og svona hvert peningandi flæða þeir flæða frekar í það að blása upp ferðamannabólu Já, og við held að ná jákvæðum raunvöxtum hér það sem að verðbólgan hvað mest meðan að út í heimi út í Evrópu er búið að vera að stýra auðvitað ekki of mikið neikvæðum raunvöxtum en að halda þeim en skaðin deilist í aftur á milli þeirra sem eiga peningan og þeir sem að skulda en hér eiga bara skuldarinnir að borga allt og lagslaunum en efnastjórnin er líka þannig að hún beinir peningum frá húsnæðisuppbyggingu og því að það er eiginlega það er engin kvati að það er stjórnvöld sjálfur ekkert að byggja neitt til þess að tryggja það að, þannig að húsnæðiskreppan mun verða enn verri sem aftur mun grafa enn frekar undan lífskjörum þessa þriðungs og þetta er bara að gerast Já, að því að fólk trúir á nýfrjálshyggju kenningar sem voru afsannaðar fyrir 15 árum og staðfestar, þú veist, ítrekkað og meira segja svona hörðustu hérna áhangandur hennar gengu af henni út í heimi 2020 eða í faraldrinum en hér einhvern veginn er eins og þetta sé bara eina hagfræðikenningin og eina stefnan sem að geti að markaður mun leysta það megin ekki vera með afskiptin og markaðin, það sé ekki hægt að gera neitt í þessu þannig að við verum bara að vona þetta rættist Stundu spurtaði hér hvort að hérna kannski er þetta ekki fólk sem að trúir á þessar kenningar kannski er það bara þannig að þessi stefna færir mikinn auð frá þeim sem að skulda til þeirra sem eiga til þeirra sem að eru með lága tekjur til þeirra sem eru með mikla tekjur og mikla eignir það sé ástæðan þetta kerfi sem að þjónar vel þeim sem að stjórnvöldur að þjóna og svo skreitaðu það bara með einhverjum kenningum sko og tala eins og þetta séu lögmál og sko þú sér að það var Kastljós í gær Stefán Ólafsson og nú man ekki hvað hún heitir frá samtökum atvinnulífsins sko og hér er búið að vera að hrópað allt síðasta ára að laun og launakostnaður á Íslandi sé svo hæsti í Evrópu eða OECD eða heiminum bara leika við og hérna og kjarabætur hér séu það mestu og hæstu þannig að þið geti ekki verið að kvarta og kjarabætur teknar frá botninum eftir 2008 þegar eftir að laun voru búin að halverast sem hafi hvergi annars þar í heiminum gerst svo mikil kjaraskerðing kjaraskerðingin eftir hrun hér það var gríðaleg já og þú getur þá bætt kjör töluvert mikið prósentulega frá þeim lága botni en síðan að laun hér séu svo há sem er alveg rétt en Stefán Ólafsson bara bendir á það í óskup einfaldri skýringu með gögnum frá Evrópsku hagstofunni að teknu tilliti til verðlags að þá sé hérna launakostnað fyrirtæki hér bara mjög lágur Við erum þar á milli Ítalíu og Spánar, við erum rétt Við erum suður Evrópið þjóð og þá er samt haldið áfram í einhverjum debatt þessar tölur en það allt fólk sem hefur búið í öru landi eða ég vil fara til útlanda veit að það miklu dýrar að lifa á Íslandi en úti þannig að launin hér eru miklu minni þó þau séu herri að nafninu til og ég meina ég var hérna og bókmyndaháttu fór í fjallgöngu með allsýr búa bókaútgefandi sem býr í Sviss hann fekk alveg sjokk
þurfti að segja nú hvað húsnæðisvextin hér væru. Verðbólgan þar komin í 2,37%. Þeir eru alltaf á öðrum aukastaf, sko. Mm. Hérna í Sviss og vextinni kannski hækka þá húsnæðislánunum úr 1,36 upp í 1,38%. Mm. Og eru reynda bundnir síðan í 10-20 ára. Mm. Þar er dýrt að lifa. Mm. En þar eru laun líka há. En lífskostnaðurinn við alla föstu liðina við að búa þar og afgangurinn sem þú átt eftir að þú ert búin að borga alla nauðþurftinnar er á allt örum staðin hér. Mm. Ef við myndum reyna að greina það hvað það er, hvaða ógnir það eru sem að efna stjórnin ætti að hérna, miðast við, þá er það líklega húsnæðismarkaðurinn og hann er að versna. Mm. Það er verðbólgan. Tækin er ekki að bitna á henni. Lífskjara krísa þeirra sem að standa ver, sem að stjórnvöld ætti náttúrulega að hafa sérstakan áhuga á, að það er hérna, það er annar veruleiki eða út komið þriðjungina þjóðinni í sko afkomóta. Heldur þú sért með 20% eða eitthvað. Það er bara, geti verið sko Já, fúlustu hægri menn líta svo á að það sé bara sko ákveðin félagsleg ógn af því að hafa ójöfnuðin of mikinn. Það getur fyrir klókar að hafa minni þó að þeim sé alveg sami fólki, sko. Það er ekki verið að gera þarna. Getur talað út meira sem að stjórnvöld ættu að vera með augun á, en er ekki með? Já, náttúrulega að hemja þessa túrista bólu með gjaldtöku og að gera eitthvað að viti í loftslagsmálum. Já, og það ástæðan svo annars verður loftslagsmálina með því að ítöndur hérna túrista bóluna þá muni það náttúrulega líka koma bara fjárhagslega í hausinn á okkur því að við þurfum að borga fyrir þetta. Heimurinn er gjörbreyttur í loftslagsmálum þegar það byrjaði undirbúa í COVID, tafðist aðeins í COVID og tafðist aðeins undir stríðinu, en það er verið að koma bara með seinni ár sko nýja tilskipun frá Evrópusambandinu um reikningsskil fyrirtækja sem að þau þurfa að gera grein fyrir öllu kolefnisspori sínu. Þú veist, og við getum reynt að fylgja Bretum í einhvað Brexit til að sleppa undan, en við munum fá á okkur sko reglugerðir, ég meina, og svo getum við ákveðið að hlýta þeim ekki eins og við gerum með reynt loft í Reykjavík og svona, stoppum ekki umferðin, en sko, við gátum í COVID-inu gert rosalega drastískar aðgerðir. En ástandið núna er þannig að það ætti að þurfa að vera að gera drastískar aðgerðir eins og þá, en það er bara Ég held að ræða sérstaklega um rostasmálin við hann Hjaltar Hafþórsson hérna eftir. Já, frávægt. En það að láta túrismann svona þenjast út stjórnlaust, það er líka getur verið skaði á bara svona samfélags uppbygginguna. Þetta eru mikið af láglaunastörfum. Þetta er erfið atvinnugrein. Það eru engi sem myndi, sko, eða þú mættir velja atvinnugreinar, það eru fæstir sem myndi benda túrismann sem svona góða stoð undir. Nei, sko, þetta er svona auðvitað er það gott að fá gjaldeyristekjur, auðvitað er það hérna gott að hafa hagvöxt, en ef þú sleppir í stjórnlausu eða alveg eins og með hérna fiskeldi, auðvitað er gott að fá einhverja atvinnuuppbygging út á landi í þorpunum, en ef þú sleppir í stjórnlausu þá fyllast firðirnir af skít eða hérna þú yfirfyllir innviðina, hvort sem það eru vegir og okkur örf og fyrirtæki bara sópa til sín arðin með þessu og skilja samfélagin eftir í rúst og ef að skattheimtun er ekki beitt þú, ég meina, það er verið að nýta hana auðlindir og það er eins og við séum svo vön því að gefa auðlindinar bara frá okkur saman hvort það er fiskikvotin eða hérna vassaflið bara til þess að fá hérna bústið af því að byggja eina virkjun og byggja eitt álver enn að það er svo gott, þá geta hérna einhverju verðtaka keypt einhverja gröfur og einhverju er hérna fengi vinnu og það er nú stemmingi líka að það er að eiginlega tvöfalda virkjandir rafmagnsframleiðslu á Íslandi á næsta árum, það er eiginlega stefnaði stjórnvalda líka. Já, þannig að sko þetta er ekki sjálfbært að haga sér svona í efnahagsstjórn. Ok, en hvernig endar þetta? Hver er hættan? Er hættan á að við séum að sigla inn í eitthvað svona hrun? Er það að hérna háir vextir og verðbólga muni
grafa undan heilbrigði atvinnulífsins og það pompar? Er þetta hætta á fjármálahrunni? Er þetta hætta á bara að lífskjarakrísan valdi ekki bara fólkin sem verði fyrir henni skaða, heldur bara efnaðslífinni í heild? Hvað er það sem óttast? Okkur eftir svona óhress? Já, nei, ég er bara svo óhress að það sé ekki verið að bregðast við í tíma, sé ekki verið að gera aðgerðir, að því að það liggur svo augljóst fyrir að ástandið er grafalvarlegt. Þetta eiginlega minni mig svolítið á þegar ég bjó út í Svíþjóð vorið 2008 og þar var hérna, þá voru bankar byrjar að falla, forsíðu myndir af hérna vanda íslensku bankana, en hér einhvern veginn virtist bara vera hérna aðal áherslan á einhverja hérna PR-kynningu og komast í öryggisraðið. Núna er bara einhver fókus á hérna 2 miljardi einhvern fund hér á landi. Þú veist, þegar hann væri hægt að halda hann á Zoomi eða út í Strasbourg, en sko punktunum hérna er, stjórnum þeir eru bara ekki með fókus á því sem þau eiga að vera að sinna. Nei, og svo þau eru bara að vinka upp í stúku en er ekki að horfa á boltan. Og eflaust bara síðan vilja menn bara skipta fjármálar á þeirra í hausta því að hérna þetta er orðið svo erfitt. Ég sko held að sagan muni sína að þetta verði einhver versti tími í sögu Seðlabanka Íslands og ég held að sagan muni dæma núverandi fjármálaráðherra sem eitt versta fjármálaráðherra Íslandssögunnar. Ef þetta heldur svona fram sem horfir og það verður ekki gripið í neina tauman einstaðar og einhver negin bara öllus haldi áfram að sleppa öllu lausu í því að fjármagni sópi til sín því sem það vill og að neðsti þriðjungurinn verði bara látin taka skellin og ég ætla ekki að spá því hvort eitthvað bresti eða mótmæli eða sko, ég get ekki séð það fyrir og ég kann ekki þau fræði það kom út í félagsfræði og stjórnum að segja en efnaðarslega er þetta alveg hræðilega óþægilegt, þannig ég held ég ætli bara að fara að taka mig frí frá rauðaborðinu því ég nenn ekki að vera að segja sömulutur aftur og ég vona innilega hefur rátt fyrir mig og þetta er bara en uppskriftin er að þetta er ógeðistur ykkur sem er búið að brugga hérna og þetta er miklu alvarlegra ástand en manni verðist af umfyllun hér og það er sko það sem er verra núna okkur ég er svona sérstaklega súr kannski núna er að sko, það er byrju að koma merki út í heimi að verðbólgan sé að minka að því að orku ferði að fara niður það er búið að vera að gera aðgerð þar allt síðast ár og bregðast við og þú veist og þó að séu alveg líka verkvöld og fólk vil fá kjara bætur en skilur það er þó veist, tölunar eru á mælunar maður farnar að vísi rétt átt. Hér eru tölunar farnar bara veist, að vísa í öfuga átt og gliðnunin að verða meiri og verri og kannski fjöldin að aukast í þessum í byrjun voru að tala neðstu tíundina, neðstu íbrúst svo voru að tala neðsta fjórðungin, nú voru að fara að tala neðsta þriðjungin, þú veist þetta er ekki eðlilegt, þetta er ekki heilbrigt og þetta er ekki þetta getur ekki enda vel þegar öll merkin eru svona, en hins vegar kemur þetta kannski að geta óvart kennslan í viðskiptahagfræði byggist á að breyta engu frá því sem að var og hérna efnaðarstjórnunin frá þessum tveimur megin stoðum fjármálaráðuneytisins og Seðlabankans byggir bara á hugmyndum að svona sé þetta og þetta sé það sem við eigum að gera, hækka vexti og þá muni verðbólgan koma niður að þá er ég ansi sættur að því verði haldið áfram. Ég veit ekki, síðast var farið upp í 18%, ég veit ekki hvar mörkin liggja núna en sko á einhvern tímapunkti þarf raunveruleikin að birtast þér ef þú situr við þessa stjórn og þú færðan í andlitið raunveruleikan
en já, þannig að en er þetta stjórna þjóna hagsmunu þeirra sem að verði ekki fyrir svona sérstakur skaða, geta alveg beðið af sér ykkur verðbólgu, þeir fá alltaf verðtryggingu á fjármunina sína, það er ekkit verið að hérna, þeir eru borga lága skatta miklu lægri en annars staðar, hafa það bara fínt, það er bara aðri sem eru þjást. Já. Og ef að við erum sko með þannig viðhorf. Við erum með það. Já. Og bæði Seðlabankinn og fjármálaráðuneytið segja til dæmis við verkalýðshreyfinguna að hún verði bara að hafa geta hófs, hún verði bara að taka á sig þessa þjáningu. Já. Þetta er ekki fólk sem er að þjást sem er að segja þetta. Nei. Þeir hafa ágætt bæði Ásgeir og Bjarni Ben og allir sem að þeir þjóna, það var bara fínt. Já. Og sko ég var á bókmenntahátíð svolítið um helgina og ég, hérna, það er svona mjög góð leið til að halda hérna, halda svona hausnum hreinum ef maður lesa og mikla hagfræði að lesa skáldsögur líka eða að fara á bókmenntahátíð og það var frábærir hérna gestir hérna mannþakklandi innflytjandi hún Dína sem var í kiljunni gær með annars og fleiri frábæri en hvað ætlaði að segja, já að sko, það var ein bók sem ég las sem var á bókmyndaðinu sem fjallar fíkn og hvernig við komum illa fram við fíkla og þá sem minna meira sín í samfélaginu og sko þessi bók lýsir því ótrúlega vel og ég var eiginlega þegar ég fór síðan aftur í að lesa hagfræðina sko að reyna að nota þetta sem greiningatól þessa bókmynda svo að hérna að þetta eru náttúrulega bara peningafíklar hérna, þeir sem að eiga peningana og hafa peningana og finnst þeir eiga skilið það sem þeir fengu í fyrra og þessi allt gott er hérna þeim að þakka en allt slæmt er öðrum að kenna og síðan sko þetta manngildis viðhorf að sko að þeir sem að lendu undir eða þeir sem að fara illa út úr að þeim að kenna og við byrjum enga ábyrgð kakar því fólki, það getur sjálfum sem við kennt og það einhvern veginn eigið að bara skilið að hafa það svona skýtt eða drepast sko. Já, það getur bara eyðilagt þroska þeirra ef við ætlum að mýkja sársökan sem að þau verða fyrir vegna glabra mistaka sem að þau hafa sjálf gert það bara sama og fjármála þeir að segja hann vil ekki mýka sársökan sem að hinni vers stæðu verða fyrir eins og það vinnur gegn verðbólgunni og líklega hugsa það sama að það bara það borgi sig að fólk finni fyrir fátæktinni annars rýfur það sig upp úr henni og þetta er eitthvað sko einhvers konar bilað samfélag sem er svona er það. Og það, ég veit ekki hvernig á að laga það, það til fullt af aðferðum að hagfræðliðinni sem væri hægt að grípa til bara, og það er ekki einu sinni langt síðan að við þurfum að revja upp þegar var hægt að gera alls konar hluti sem voru óhugsandi nokkrum misserum áður en það er eins og við okkur hafi liðið svo illa í þessu faraldri að við viljum gleyma sko öllum hérna efnaðarsækir og líka sem voru gerðar að því þær hafi nú bara verið einu sinni og jafnvel kennir hérna fólki sem á peningana þvíum að verðbólgan sé þvíkenn. Það er mjög algeng sko núna. Það var dælt út og miklum peningum út í hækki við og þess vegna verðbólga. Já og þess vegna þurfum við að loka héraðskjálasöfnum og menningarhúsum og láta. Hvað segir við þessi? Þetta er það sem að sko hægri hagfræðingarnir er að halda því fram núna. Að það sem kom í hausinn á ríkisvaldinu að hafa prentað mikið peningum í COVID til þess að vega upp tekjutapið bæði almenningi fyrirtækjum og þess vegna erum við verðbólgu. Sko, það er peningamarskenningin peningarnir sem voru gerðir sem var reyndar ekkit mikið hér það var hvorki magtbundin í hlutun hér nýja sent út að við að virkuðu henni sjálfverku sveifnuröflarar það kom smá halli á ríkisjóð það var peningur sem fór í að halda efnahagslífinu gangandi í svartólinu þegar það var slökkt á öllu verðbólgan er ekki að koma núna 2-3 árum setna út af þeim peningum sko lógikin í þeirri hugmynd er einhvern veginn alveg ég veit ekki hvernig ég á að ná að debattera hana sko það var hins vegar haldið áfram í útgjöldum sem
að hluta til leitu til verðbólgunar. Hún er ekki en það sem ég meina með fjármálaáætlun í fyrra að ríkið hefði getað sko dregið úr alls konar útgjöldum í sem var sleppt lausum í COVID og aðallega að ná jafnvægi með því að auka skattheimtuna, ná til baka upp í hallan en ekki að halda áfram með hallan eftir COVID, að því þau vöndust á það að geta það þar að því það er ekkit svartól núna sem þarf að fylla, það er ekkit atvinnulíf stopp sem þarf að hérna halda á lífi eða fólk sem er heima og þarf að fá hlutdeildar bætur það er vandinn að hluta til í verðbólgunni síðan er ja, tveir þriðju af henni með að við tölur frá Evrópu, ég býð eftir að fá tölur hérna sem er verða líklega aldrei tekna saman tveir þriðju vegna hagnaðaraukninga fyrirtækjana sem við getum ekkit verið að kvart yfir að þau séu ljót að gera að því þau byggjast á hagnaði þau vilja fá meiri hagnaði ef þau komast upp með að þau gera það en þar væri hægt að gera ja, aðgerði til dæmis með skattlagningu á hagnað og hins vegar að stuðla að og íta undir samkeppni draga úr fákeppni með sko miklu öflugri aðgjörðum heldur en hefur sést hér en það er vandi sem við búum við á þessar eyju en þú veist það er eiginlega þessir þættir í hérlendis íta undir meiri verðbólgu með að vera samt hins vegar voru þau með miklu meiri verðbólgu út á orkukrísunni sem við slupum við en samt einhvern veginn tekst okkur ekki við erum komin yfir verðbólguna í S-svæðinu, við vorum bara í sumar voru með það land í Evrópu sem hafði minnstu verðbólgu fyrir utan Sviss já, í örf á mánuði sko. Herðu, þú ert ekki bjartsýnn á skipurinnar? Nei, því miður, ég bara eins og ég segi, ég vona ég hafi rónt fyrir mér en ég hann sér hrettur Og þú ert að hóta því að kom ekki hérna við rauðaborðið að meðan svona svarsýnn Það er ekkit gaman að vera Ég hef verið að hryggja við það þá munum við ekki sjást hérna nokkur næstu ár því að ég held að ástandið muni verið að varir lengi Ég treysti því að þú brjótir þetta lofum kom ekki fyrir en að sjá þetta í sólar það getur mjög margt gerst en þetta eru ótrúlegir tímar sem við erum að lifa í efnahagslífinu, í heiminum og það er einhvern veginn alveg stórfurulegt það sé ekki meiri umræða hér á landi heldur en bara hérna við rauðaborðið og einstakaður um stað Herðu, takk ég að kjallaða fyrir áskipirinnar Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Þú getur átt samstöðina á samt öðrum félögum í Alþýðufélaginu. Þú getur gengið í Alþýðufélagið á samstöðin.is. Þar er hnappur sem segir skráning.